tubig iskandulawan o dahil nalagkob o. O, sa gubata. O, asa ungitan na para imno no. Muna yung mga lugar, iskandulawan o, tubig, aga, sa bata para imnon. O, na, nataw sa bata, gidasag kuan, galon, kaya sagob sa do. O, mora gihuwaw, nga kadulawan, dagang tubig, sa yung lugar o. O, sagob ang bata. O, bata sa puli usa o. Sa oras sa kabata o. Mo na mong tubig diri sa Kandulawan o way pasubas bisag maghuwaw o sa kamitan niyo sa kamitan ning lugar o daghang kay tubig o naggas torang pabaw pangpang o pangpang o mataw na matoy lang gamay o mo na mong tubig diri sa Kandulawan nagsahod ang bata o ang bata lakaw na kay man nagsahod napamibalik kay kapag kagalo ko sa mo na hinimda tubig o sa kamita na tubig sa Kandulawan o sahod tubig o ganyan inom ko lamig yung tubig o labaw pa ni Nature Spring